Space exploration o hayungni bwskango kaham samwng khwlai phunugi rwkha Chandrayaan-3 hayungni puilani hakotor wngwi talni south pole soft landing khlaika ISRO ni Chandrayaan-3 tabuke Chandrayaan-4 no twi samwng botang chengwi rwkha Bharatni Space Research Center ISRO Phai tongnai bisi bwrui ni bisingo no talo chengwi rwjaknai naikolna bagwi thangwi tongkha Chandrayaan-4 tabuk a naikolmwng no twino bwskango thangwi tongkha ISRO sano salo rastrapati bhavan a kok no saklaikha ISRO ni chairperson S.somnath saklaikha Space Exploration Bharatni naikolmwng no twino agi rogono saklaimani Montri Bokro Narendra Modi saklaimani phainai 2035 bisini bisingo no space station tei 2040 ni bisingo no talo borok grohonnani naikol tongkha phiaba tabuk 2023 bisi a naikolmwng rok belai kheno haksalo phiaba hakotor naharmung phainai salrogo ISRO ni tei kisa kotor samung phunuknani naikolmungwi tongo rastrapati bhavano kok narakna phuru obo haikeno saklaikha ISRO ni naikolnai S.somnath Bureau Report Kokrok